ช้อปปิ้ง ตลาดอาหาร ตลาดร้านอาหารนี่ เขาบอกว่าน่าจะเป็น food court นี่บางร้านยังไม่เปิด Naaiv maaih deix zanc gaengh koi oc. Gaengh koi. Nziouv haic nor. Ga'aanx da'naaiv daaih koi nyei. Ok. Dorn mbuo dorh jienv mbuo da'naaiv shopping aqv. Dorn yuonh oc. Dorn yuonh mbuo i hmuangv taux jienv ngingv yuonh mbuo. Jienv nzueic seng muoc mbuo dorh jienv mbuo da'naaiv shopping nor ih hnoi. Shopping mangc ga'naaiv nyei ร้านอาหาร ตลาดร้านอาหารนั่นแหละนะ ร้านอาหาร เป็นศูนย์อาหาร Nor yaac gaengh koi. ชาไข่มุก ชาไข่มุก Gaengh koi oc dauh. Haiz maaiz nyei. อะไรนั่นน่ะ สบู่ สบู่ โอ้ maaiz nyei. 551 ค่ะ 550 ใช่ปะ ของเล่น ของฝาก ของ ฮะ Maaiz hnyouv meih mbuo. Mv baac dorn mbuo qaaix mi'aqv. Deix yaac mv gaengh koi naaiv. Mv, zoux huaav yaac mv gaengh maaih, janx yaac mv gaengh koi camv nyei wuov naaiv. Gaax ninh mbuo nyei เครื่องดื่ม oc. Daaih nongc haaix nyungc? Gorngv daaih, gorngv daaih. สับปะรดน้ำปั่น nongc haaix nyungc? เอาสับปะรดนะคะ สับปะรดนมสดค่ะ ค่ะ แก้วหนึ่ง แล้วก็แตงโมปั่นแก้วหนึ่ง Gorngv daaih ninh กีวีปั่น Gorngv daaih la'kuqv loh ninh. Meih ni? Longc maiv? Yogurt. กีวีค่ะ Yie mbuo ni. Daaih muoc ni. Hopv daaih maah, bung nqoi hopv maah. Norm dorngx ga'ndiev fai gu'nguaaic? Ga'ndiev saah? Ov, cie daaih ov. Daaih norm ร้าน shopping nor. Gaax maaih haaix nyungc norm ห้าง aqv. อันนั้นของเด็กนะคะ ใช่ ของเด็ก เอาไปให้หลาน ให้เด็ก กินสตรีทก็ได้ มาแค่นี้เนี่ย Maaiz wuov mask fun guaax fun nor, เหมือนกันของผู้ชาย เดี๋ยวพรุ่งนี้สามอัน อันนี้ใส่ได้ เป็นอะไรนะ ซูเปอร์ว่าอะไรก็งงว่าคืออะไร อ๋อ เนี่ย เนี่ย ไปดูแม่ เฮลี่ แล็ก เนี่ย แล็กเลน i norm เนี่ย เฮลี่ แล็กเลน แล็กเลน น่า น่า โอ้ แอนน้ำ Geh duqv. Jangv aamx jienv nyei lorqc. Aamx jienv. Maaiz duqv ga'naaiv loh, bun guaav bun nyei loh. กระเป๋าแบรนด์ yaac แฟนก็ทิ้งหรอก คนรักจากลา ตอนชะตาของพี่ตกต่ำ นี่ Gauh, laangh houc heh, jangv lungh jangv deix liuz mbiungc. Yiem ga'naaiv oix mingh haaix loh. Ov, mbuo nqaapv fangx wuov. Nqaapv fangx wuov. จะถ่ายรูปไหม น้ำพุ น้ำพุไม่ร้อนหรอก น้ำพุไม่ร้อน ไปถ่ายรูปไหม Mangc gaax, lui-houx camv haic oc. Datc nyei naaiv. Datc datc ndui ndui nyei gaax. Lorz hlo deix oc. Lorz hlo deix oc. Ga'nyiec laangh gouv ih hnoi lungh dih liuz mbiungc aqv. Jangv dih aqv mbiungc aqv, haaix laangh deix nyei. Ninh ga'ndiev shopping maaiz ga'naaiv. Auv, ok. Gu'nguaaic maaih ga'naaiv camv haic. Maaic wuov ga'naaiv longc wuov haaix, Home Pro naaiv, microwave air, พัดลม lo haaix. กรุงเทพนะครับ ห้างสรรพสินค้า Baac deix mienv naaiv, baac deix mienv. Baac deix mienv loh, baac deix mienv. Shopping ziangx loh ninh mbuo. Mv baac maaic duqv haaix nyungc daaih gau. Mv baac mbuo maaic duqv haaix nyungc. Ov, norm dorngx laangh haic oc. Yie naaiv hnangv oix mingh haaix loh norm dorngx. Buatc sushi maaih wuov. Ninh พิซซ่าก็มี อยากกินพิซซ่าไหม Mingh shopping nzuonx daaih kouv haic, yie naaiv ga'nyiec. A'jang mborqv mv nzunc zeiz lorqc, maaih hnyouv, nqaapv mienh loh, maaih hnyouv gorngv gunv gorngv aqv loh. Jang mbuo mingh shopping nzuonx daaih. Maiv zuqc act lorqc, act naaic mv nzueic, mbuo nongc dongh natural nyungc wuov, ธรรมชาติ ninh gauh nzueic. Yie naaiv mbenc jienv nyanc ziex nyungc nyei mangc gaax. Mv dauh naaiv nyanc, benx mbing, guix wuov paah nyanc. ขนมจีน biouv, ngorqv. bun ninh mbuo mangc nzunc. Naaic mv dungx gorngv oc, naaic maaih yietc nzormc nyei oc. Maaih yietc nzormc nyei kuv an jienv naaic oc. Deix naaiv jaax bun maaih camv nyei, meih ganh nyanc nzengc fai? Yie ganh nyanc nzengc aqv. Nyanc gorngv hmien yaac hlo, sin yaac hlo, ga'sie yaac hlo. Yie nyanc gauh camv lorqc. Nyanc nzengc nyei meih nyei wuov. Duqv gueix nzengc aqv. Yie ganh nyanc nzengc norm. Sin ceix mbuo nzaaux nzormc. Nyei biauv ninh mbuo, ninh mbuo ต้อนรับ yie mbuo nongx haic oc. ต้อนรับ yie mbuo hnangv yie mbuo benx hungh nor. Da'gengh zeiz nyei niaa. Naaiv biauv naaiv, norm dorngx nyei biauv janx zoux daaih nyei style naaiv hnangv nor. Mbenc ziangx. Gorngv ninh mv benx hnangv, ninh benx ninh zorqv nziuc daaih uix nyei. Ninh nyei biauv, ninh maaiz duqv norm biauv yaac hoz naaiv. Da'benx meih nyei niaa. Peix jienv mingh da'benx mi'aqv. Mv dauh benx yie mbuo cien nouh nyei naaiv, yie mbuo mingh haaix ninh zuqc dorh nor, laengz zingh ninh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih oc, ga'nyiec maah. Sienx Tin-Hungh yaauc haic, zoux nyungc yaac mv zuqc gengx jai haaix nyungc. Mingh taux haaix yaac duqv, gorngv haaix nyungc yaac duqv, cih njiec mv dungx mborqv mienh. Ninh mbuo biauv naaiv norm dorngx biauv ninh mbuo zoux daaih hnangv nor, naaiv benx condo fai hnyouv nyei? Townhome, townhouse. Yie mbuo se yiem naaiv njang ndorm yie mbuo, njang ndorm yie mbuo bieqc cih ndaix mingh nzuonx loh, lungh ndorm nziouv nyei hietc norm nor, bye bye ninh mbuo loh. Ih muonz caux ninh mbuo naaiv njaaux liuz hnangv, yie mbuo bye bye ninh mbuo loh. Maaih 1000 lengh hnoi yie mbuo daaih nzuonx njaaux mbuo loh. Gorngv mbuo daaih lauh. 1060 hnoi. Countdown aqv. Ih hnoi nduov dorn mbuo, ngingv mbuo, ngingv weiv mbuo, tengx muoc mbuo zungv dorh jienv mbuo taux naaiv สนามบิน loh, สุวรรณภูมิ maah, yie mbuo nzuonx wuov America aqv. Laengz zingh ninh mbuo, daaih take care div mbuo nongx nqoi mbenc yie mbuo hnangv mbenc wuov hungh nyei dorn nor, bieqc ninh mbuo biauv nor. Ziex nyungc goux div mbuo longx haic oc. Nor yie mbuo yaac taux ziangh hoc nzuonx aqv. Mangc gaax ziex hnyangx baav deix yie mbuo aengx daaih nziaauc ninh mbuo fai ninh mbuo mingh nziaauc yie mbuo. Ngingv mbuo nor mingh jiex lorqc. Maaih dorn caux ngingv weiv gaengh mingh, ninh mbuo ziouc mingh nziaauc dangh. Dorh jienv ninh mbuo caux jienv mbuo mingh nziaauc dangh wuov America deic-bung. Naaiv wuov สุวรรณภูมิ se daaih airport oc. Gorngv deix mienh waac mv zien mv jaav nyei. Ih ndorm jiez sin nziouv haic. Gaanv cih ndaix daaih. Coffee yaac maiv nangc gaux. Dorh dorn oc, dorn nyuonh oc, dorh yie mbuo daaih. Ndaangc ngingv weiv njormh nyei aqv. Ngingv. Ninh mbuo dorh, o, naaiv yie ziux video hnangv, gengh zeiz lai. Naaiv parking. O, naaiv mbuo hnangv dorh duqv กระเป๋า taux wuov zuqc lorz ga'naaiv tor hnangv oc. Ndaangc nor ceng muoc oc. Yietc si heuc nyaam, yietc si heuc muoc. Haaix bung yietc duqv nzengc, mbienc haaix bung mbuo daaih heuc haaix bung. O, yie mbuo mienh nyeic guoqv dorn aac, mienh haaix? Mienh nyeic guoqv. Mv deix mienh nyeic guoqv oc. เดินไปอีกนิดนึง ninh gorngv. Dongh ndau daaih saah, ndau elevator. ห้องน้ำ oc. Lorz gaengh duqv dorngx mingh wuov naaiv parking oc. Parking garage. Parking garage. Mbuo dauh mienh hnangv mangc gaax mv baac dorn deix suitcase naaiv camv. Meih mbuo nzengc yie nyei naaic faix nyei. Meih mbuo hnyouv hlo mingh nzunc yaac mingh nzunc. Mingh nzunc mingh nzunc gorngv maaiz gaengh gaux naaiv naaiv. Jangx se gorngv aengx mingh maaiz norm mangc gaax. Haaix dauh tengx meih mbuo dorh haaix dauh mingh maaiz nor. Mangc ga'naaiv mangc pauh ndiangx. Naaiv airport nzuangx daaih ndiangx nyei oc. Bieqc elevator loh mbuo. Bieqc nyei aqv. Meih mingh deix huaav maah. Camv dauh nyei mbuo, yie mbuo mv tiuv maaih camv dauh nyei oc. Dongh kang, dongh naaiv lorqc. Zoux yangh parking huaav, parking garage, baac zoux yangh jauv daaih go nyei naaiv. เอา ดูหน่อย ดูหน่อย Welcome to Thailand. Bye bye Thailand. Okay. Bye bye Thailand. Bye bye Thailand. Welcome to America. Airport gu'nyuoz oc. O, maaih camv dauh nyei yie mbuo. Lorz gaeqv buatc cingx daaih oc. Cingx daaih yiem haaix mv bei. Gaax norm dorngx ninh mbuo zoux duqv biangh nzueic haic oc. Janx camv nyei oc mbuo. Janx camv haic oc. Naaiv lungh ndorm nziouv nyei mv baac, norm airline daaih buangv nzengc. Mbuo check in oc. Naaiv janx camv haic oc. Ga'bangc daaih nziouv deix oc, daaih zaih naaiv mv duqv loh. Naaiv loh, Dallas, Texas. Zongx laqv, ninh ga'maanh zingx. Auv, dorngc jauv nyei. Dorngc jauv nyei loh. Aengx mingh ndiev. You have a connecting any liquid or gel icing perfumes exceeding 3.4 ounces, 100 milliliters. Please place them in your checked baggage after you exit the baggage claim area and before you recheck your bag. Any liquids or gels exceeding 3.4 ounces, 100 milliliters, may not be permitted in the security checkpoint. Dallas, Texas. Taux naaiv daaih loh, yie mbuo. Aengx nzuonx taux America deic-bung daaih loh. Ih hnoi aqv. Deix mbuo taux naaiv wuov Narita Airport daaih loh, Tokyo. Mbuo taux naaiv mbuo bieqc, zuqc tag nzunc oc naaiv. Zuqc nzunc test nor, buo nzunc nyei cingx daaih duqv jiex oc. Aqc nyei oc, ih zanc gorngv hoc nzuonx nor mv hec oc. Zoux yietc nzunc. Janx yaac camv oc. Mv zeiz hnangv yietc gau nor hungh hec duqv daaih oc. Nor, lamh deix give up aqv. Janx maiv horngc naamh bun fungx oc. Naaiv zanc taux ziangh hoc bieqc cingx daaih nyei. นู่น 5 โมงแล้ว Yie mbuo yiem naaiv mingh wuov Dallas, Florida, Dallas. ไม่วิ่งแล้วเนี่ย ใกล้ๆ เนี่ย Yie mbuo America deic-bung cingx daaih siangv ninh mbuo koi douh mv zuqc dangh wuov mask aqv. Mbuo ganh oix dangh hnangv, dangh yietc duqv nyei. Koi nzengc da'louh mbuo America deic-bung aqv. Kouv fai mv gaengh kouv? Mv gaengh kouv, da'nqaang mingh oc. Da'nqaang mingh Thailand saah? Yie mbuo yiem Thailand nzuonx maengx oc. Gaax, zueiz, yie mbuo nzuonx naaiv zueiz cingx daaih buo dorc wuov, yo. Yietc zungv funx daaih naaic 19 norm ziangh hoc aqv. Mbuo zueiz cingx daaih. Daaih ga'hmien siqv nzengc. Nzuonx haaix biauv daaih loh, ninh mangc gaax, faang ndongc naaiv camv. Taux biauv daaih loh, meih mbuo mingh doic mbuo taux daaih loh, ninh mbuo mingh yietc hnoi hmuangx nyei. Mangc gaax, biauv hnangv haaix nor, kuh yiem nyei fai? Biauv longx nyei fai mv longx? Biauv butv baeqc. O, mangc gaax naaiv, dorh yietc zouv daaih. Haav gorqv mbuo haav. O, mv caeng haaix dangh yietc zouv daaih.